See, after we finish here, we go other place. You see this house, you go cut the lights. This one? Yes. Then you gree pay NEPA bill. Be fast o, dem go soon bring light, make the thing no shock you. Fast, fast. This man! Which one dey come there, Oga? Iwiri! Iwiri! Iwiri dey craze. Wetin dey talk? Landlord, landlord. Come on, Iwiri, comot for that place. Landlord, calm down, calm down. You dey tell me to calm down? I climb up here. You no wan gree pay NEPA bill for how many months now? So we dey cut your light. Iwiri, cut that light. Cut that. Iwiri, don't even cut this light. Iwiri, you know me already. Landlord, make I do my work now. Just get the job now. Make I do my work now. Do your work. Make I do my work. If you cut this light, Iwiri, Iwiri, don't cut my light. Iwiri, cut the light. Be fast. I tell you say dem go soon bring light for this area. Cut this light, make we dey leave this place. Cut the wire. Cut which wire? Faster. I tell you say dem dey bring light soon. Make that thing no shock. Iwiri. Cut that light. Iwiri. Iwiri. Una no go gree. Una no go gree give us light for one full month. What? You don give us light for only 24 hours. Now you wan come take NEPA bill. Cut the light. Iwiri, cut the light. I dey talk, you wan cut my light. Landlord, allow me make I do this work. You wan cut? You get. Cut the light. Eh? This one una just get now. Allow me make I do am now. Eh? Eh? Iwiri, you get mind wan cut my light. Iwiri, you know me now. I no go even talk plenty. Your work na your hand e dey. Eh? E dey your hand like this. And if you no cut this light, you go lose your job. Now, like, do cut this light. Abeg, landlord, landlord, with all due respect, allow me make I cut this light. Na my work I dey do now. Ah, ah. Eh? Yes. Make you do your work. Yes. Problem no dey now. The light. Make I cut my, ah. No problem. Make I cut am. Shebi na my light you wan cut. Cut the light. Cut am. Be fast, eh. Cut the light. Eh? Iwiri dey cut am. Yes. Cut am, I will see you. You dey craze. Eh? Keep your life, wetin no good. Man, man, allow me make I do my work. Wetin even dey drag plus my wire? No time. Eh? Allow me make I do my work. You dey drag all my wire take, Iwiri. Yes, I don cut am, make I see. We go other place. You go see am. Make we dey go, there's no time, landlord. Ah. This man! Him go tell me whether na him get this house. House wey I inherit am from my great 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 grandforefathers. To make me come dey for this place. Oh God, my life. When I boom, I dey craze. Landlord! Iwiri. Wetin dey happen here now? Iwiri. Landlord! Wetin dey talk? Wetin my thing dey do outside here? Landlord, wetin happen here now? Okay. Landlord, na my clothes be this o. No, no be your own. Na your great grandfather get am. Landlord, wetin dey happen now? Landlord, wetin be all this one now now? Wetin dey talk about? Iwiri, you get that mind for my own compound. You get mind, go carry that your friend. Waka come, come cut my light. 70 years old man. Eh? But na work I dey do now. Na work be that one now. Na your work you dey do. Yes. Go make you go carry that boy go cut my light. Say na your work. What kind of foolish work that is characterized with inappropriate mumu? And you go let me ask my own work again sef. What kind of foolishness work that you are doing? See, landlord. Place in place in a palace. Landlord. Yeah. If I no work, I wan take pay your house rent. That one concern you. You go pay. I wan take pay if I no work. You get mind still cut my light. Light wey be say una no dey gree dey give us until the moon wan end, you go just flash am. Now you don come, wan come cut light. Hey, Iwiri. Eh? See, my landlord, things like this. Carry this thing comot for my tomato. All those plasma television dem wey dey with the generator dem. I go tell am take put for collateral for your 3 years house rent. What? Eh, you dey hear wetin I dey talk? This man! No, na landlord, no dey do like this now. Mo talk, yeah, mo talk man to man, mo talk man to man. Ah, landlord, no things like this. Wetin dey talk about? Iwiri, you be man. Eh? Are you a man? So now when dem dey call men, dem make men dem waka hold their self take hold come. You sef go come outside. Eh, Iwiri, this thing in between your leg don strong. Eh? I dey talk, you dey look me, you dey craze. No, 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 landlord, see, we need to sort this thing out. I dey go anywhere. You see this load wey you take your eye hold am see. Eh? So then you go pack am comot. I dey go anywhere o. You go comot. I go follow you. Me, I go follow you. Me, I go follow you go where you dey go. Follow me to where? To your house. You go go meet that man wey carry you come cut my light. Na you I go follow. Follow who? Come and. But na my work I dey do na, landlord. That foolish work wey you dey. Landlord, I go follow you dey go where you dey go. I go follow you o. If you follow me, I go slap you. I go follow you, landlord. Our people know too much. Landlord, I go follow you, landlord. I don tell you. Landlord, I go follow you, landlord.